Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hmo no peb tuaj nrog peb yawm txiv laus noj hmo, peb yawm txiv laus ua hmo ne, nws kom peb tuaj nrog nws noj hmo na, peb cov niam tub sawv daws thiab txiv Dab Theev thiab peb cov me nyuam no, lawv tij paub kuv tus txiv Dab Theev. Mas koj noj yog twg no mas? Noj cov daj tom no los? Noj cov qaib los noj cov twg? Me tub, neb los hab na hais kuv zaum ntawm koj tub. Kuv zaum ntawm, kuv zaum ntawm, kuv zaum ntawm. Tej tus, tej cov me nyuam neeg nej koj los hab cas muab ib leeg coj tso tau ko tau puv thiab. Tsis noj na, tsis noj tsawg no kav liam. Muab kua txob me ntsis daw do no noj no. Tej tus ceg no qis zog. Peb noj mov na, tsoom phooj ywg sawv daws, peb noj peb txiv laus noj mov, peb txiv laus, peb txiv laus los laus lawm. Peb txiv laus ces kom peb noj, yawm txiv noj mov ke no na. Yawm txiv hle koj hle yawm txiv kua mov. Hle koj kua mov ua ntaub niam cum pom thiaj pom. Peb tuaj nrog yawm txiv noj hmo es yawm txiv tias yawm txiv ib leeg yawm txiv laus laus yawm txiv tsis qab los noj hmo kom peb cov me nyuam no. Tuaj nrog yawm txiv noj hmo no ces peb cov me nyuam no ces tuaj ces tuaj noj cuag no kom yawm txiv thiaj ntshai tsam yawm txiv tau ntshai yawm txiv thiaj hu yawm txiv thiaj noj tsau no hais yawm txiv hais li na. Peb cov niag hluas ces coj peb thiaj ua peb cov, koj tuaj nrog peb noj tab peb cas tuaj noj koj no. Ua li kuv hais koj, tuaj tub tom tuaj, nim no lawv tus coob coob thiab kuj ces tsis hu koj niam nej. Kav tshaj mas lawv nyob deb ces lawv noj tas los peb mam noj. Lawv cov niam txiv tub nrad thiab, nyab txaum thiab nyab kwm lawv coj cov nyuag tuaj tas thiab. Nim no nyab niam txiv thiab peb coob coob ces peb kam ua ob tsum, kuv ces tsis hu nej kuv ces lawm tas tso kuv mam li rov qab hu dua nej rov qab tuaj noj dua no kuv ces txhob txwm txhom ntses los tuaj. Li no, txiv txiv, koj kom muaj nab muaj zog thiab na, koj ua peb yawm txiv nyob kom ntev ntev na. Li ntawd. Koj tso dab tsi os? Ces koj tso dab tsi yav qab qab? Ces koj tso dab tsi yav qab zib? Kuv rau zib mus qhov av. Rau zib mus, zib mus qhov av. Zib mus av ces zoo zoo thuaj cuag li no. Noj ntawm tom lub rooj tom qab rau ko. Cas nej ho tsis nqa, nej tsis muab cov zaub nyuv no. Es nej tsis muab cov plab nyuv tej ua nej puas raug tsis tso? Peb muab cov me cem cov me mam tuaj ua lig thaum pab nyuag tuaj tim nej los ib. Nws twb pov ne, cas nrov qab na, neb kuv twb caum me ntsis tuaj na. Ntau ntse. Cas cia lawm kuv twb tias mus ntsis tuaj twb hais no ne cas kuv cia rov qab hu tsam. Kuv twb hais ntej sav yog tias tsis tuaj, yog kuv txom nyem siab lawm. Tej zaum lawv noj lauj tas tus ntawd pas. Tus me tus qab zeb. Tus poj niam tus hlob, tus qab zeb. Koj mas lwm hnub txawm noj tsis noj los kuv saib tus hlob na. Cas kuv tus me tsis noj na? Me noj. Theeb, kuv mus teb los kuv nug no txiv tias mus tom Nplog no thiab nws mus ua si tod ho. Lawv noj tshoob tais npuav tas mus. Tag thaum kuv los txog yog tias nyuam qhuav mus ntshe tej zaum yog mus tam sim no tej zaum txog Hais Laj. Thaum yus muaj ib sij thaum koj lim thiab qhov muaj daj qhov lim lawv nrog hmaj npua xeb tom hais npua, cas pom paj kub me ntawd cas siab xeb heev kuv pom qab nra. Hmoob cas siab xeb heev thiab. Ces yog mus nrad los mas nyob los mas los pem sub. Niam zaub thiab, lawv muab qhov kib muab qhov ncu. Coob, coob, tsis ntau tsis yuav ne. Nws twb tab kub tsuag deb no, deb os. Nej tas. Lawv ua tsi no. Mob thiab, yog poj niam tuag na. Koj nws tau yuav poj niam ne? Tsis tau, peb hais phooj ywg lawv caiv, nto peb tseem yuav. Phooj ywg ces yog tub nyiam li cas ntau nyiam rau tuaj tias txom nyem heev lawm, txom nyem. Tsis twg txhais muaj rau lawv noj kom tub yuav poj niam no, nws txiv tias tsis tau tau pub yuav, txawm yuav los tsis tau pub yuav. Tab zoo nkaus ntxhuab thiab ho yog no yog. Phooj ywg ces yog txog phooj ywg tsis tshua muaj poj nrauj na. Phooj ywg cov poj nrauj ces los nyob ces thab muaj twg yuav los, lawv yuav mas lawv yeej yuav cov uas poj ntsuam uas txiv tuag lawm no mas cov no mas lawv cas yuav ho yog tias poj nrauj no ces tsib tsib thiab phooj ywg ces lawv caiv tsis pub yuav poj nrauj ces tsib tsib lawv. Koj saib yog tus lawv nram koj tus tub tus ntxhais ko, yog txiv liam txiv liam ua lwj liam mus ua tub ob zaug los tab ho tus txiaj ua lwj liam tab lawv yeej tsis nrauj kiag yuav li nws ntawd txiv lawv nyob ko tab yeej tsis nrauj ne, lawv ntshai tau lub koob poj nrauj ne. Ho yog tias nrauj mas tsis twg yuav, yog txiv tuag mas yog thiaj yuav, yog tias nrauj mas tsis twg yuav na. Tab tsib phooj ywg lawv caiv poj nrauj ho. Kuv tias xam mas lawv tseem twb dab dua yus Hmoob thiab yom. Twb ho lawv caiv dua thiab. Mov, peb noj mov. Peb noj mov, cov phooj ywg sawv daws. Peb noj mov, peb noj, peb yawm txiv laus noj mov. Noj mov tas peb kom peb yawm txiv laus hais tus txhiaj thiab tham dab neeg rau nej mloog thiab. Ntshe Paj Nyiag hais tias nkauj muag tsis tau ntsib kom nkauj muag mus. Tab nkauj muag, nkauj muag nyiam nyiam, nkauj muag tsis tau ntsib tsis zoo lwj liam. Yus seb luv ua mog. Nkauj muag tias yus tsim, yus tsim nkauj. Nws maj mam yus txiv los nws maj mam yus txiv nws siab os. Peb chim siab hnub yog nws mus ntev, nws sawv txiv nws qab los peb mam luag nws. Thiab xa tau mov twg thiab. Hais ob hnub koj ntawm laj, ces twb hais koj rau lawv thiab. Xav li rov qab los. Li thaum me, Tau li nkawd txiv kiag los plaub tawm nthav les, tsis tau txawv tus ces ua zam tsis tau zoo nkauj kiag. Nkawd txiv tub mas tseem sib thab sib mos sib laum tsheej, noj hmo tas mas sib thab sib mos mas ib ntsis mas luag hiv hiv cuag tsia tsis nim ces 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 mos liab li os, mos liab li tseem sib laum tseem tig poog rau no thiab. Thaum nej tuaj rau mam ua mov los kuv tsis ua mov. Mov ntau heev os txiv, mov ntau heev. Kuv tsis tsam, nws loj muaj neeg yuav mas nws tsam nws tsis hais los. Tsam tej tsis yuav nws, nws laj laj saib ntxhais, nws ntxhais loj luag tej yuav luag tej yuav luag tej nws tsis hais los nws txawm tham. Mov ob tug hluas nraug nws hais los. Hnub ib mas nws muab siab heev mas, nws muab taws ceev ceev mas nws ua nthe loj tsis loj, xis txiv mas dub txig mus caum nws cov nyob tsev nthe. Nyias tus ces nyias mob nyias siab. Yuav niag yawg nrauj daim khaib los, yawg ntsuag. Tub ntsuag. Tub ntsuag ces yawg ntsuag hov tub ntsuag. Tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv. Tab kuv tias yog lam paub hauj lwm lawm mas nqaij kib muaj tas ne mas. Nqaij ntsuj tas ne thiab los tas tas. Tshuav. Koj muaj niam lawv twb yuav xem lawv twb yuav noj sai ua hnab li. Hnub hnub xiab yim lauj. Xiab rau tej. Tuaj yuav ib tug ntxhais muab tsis xais no ces coj lawv muab tsis xais lawv muab tsis xais. Muaj koob tab sis mas ib yam li ntshai thiab koj tsam kuv niag tub no li, kuv hau tub li thiab. Tsis txhaj yog tsis txhaj os, hau tsis tau os. Yog kom txhab no na. Nws hau tias tos yuav laug ib xiam, ib tug tas ib tug, ib tug tas ib tug, ib tug tas ib tug, ib tug tas ib tug. Hnub ib tuaj ntawm Kab Pheej lawv kuv hais kom hau ntim, kuv lam dag si tab nqa kiag peb ntim tuaj nchuav peb tais puv nkaus. Kuv cia li, kuv pais tau ib pliag tso. Nyob twg a? Tsis, tsis. Yuav lauj kaub no mas tawv tawv. Koj thiaj ncu ces thiaj qab, tsis pab thiaj qab thiaj siav thiaj qab mas. Tag kis, tag kis no tham tas tias tag kis cog liaj no tab, tsam los tsis tau tag kis cov maiv nws nyob tom hais liaj. No kuj yog tias ua neeg nws ko, nws tias yog tias tag kis cog ib tsam cab maiv teb. Laub kiag xwb yog. Peb xav ob hnub ib muag yog peb nrog muag cov liaj, peb tsis nrog muag mus, yog los muag mus ces yus tuaj pauj peb. Tib no rau yawg thiab me nkawd noj. Tib dam rau yawg thiab me nkawd noj. Me noj yav cov ntsis tav ntev no thiab. Tsaug zog, tsaug zog pom tias tsaug zog ces nkawd pw tuaj. Mab ces twb mab mus zos na lawv. Lawv hauv tias mab pw no saib mas. Mus rau ib sab rau Ntaub niam, yuav niam twb ib sab rau koj niam, koj niam ntaus tau peb tug. Peb twb sawv daws noj no, tshuav kuv niam lawv peb twb sawv daws noj. Peb twb sawv tuaj tas huv lawm. No ces nqa rau kuv niam lawv ho peb twb sawv tuaj tas huv. Peb cov tag no peb cov niam tub tuaj tas huv li. Koj niam thiab. Noj no tag kis se sawv los tsw ntxhiab rau tej tais diav se tsw mus tsw tshaj plaws yom. Thaum hmo koj noj no nqua pab tag tag kis mas. Koj tsw tais diav tshaj. Koj tais diav sau ces hmo tag kis mas ntxuav mas los tsw. Koj mus kom lawv rau lawv xyav na. Yog kuv ob hlis ntau. Kuv li muab thawb kawm lub npaim xwb yom. Kuv puas kawm lub npaim? Kuv pom nyob lub npaim. Peb hais muag niam muag txiv nyuag hais xav zog muag khoom rau tsev loj, khaub nyaj pwg tias qab txees ntag. Npau taws hle mas ntxhua ntxawm hnub puav ces lawv muab xa kiag tuaj. Es nws tus hluas nraug nraum Nplog tsis tuaj quaj li koj tus. Quaj nraum tsev los thab tuaj quaj nraum no. Quaj tsev quaj tsev tsis txaus siab kiag. Tuaj ob niag nyob tsheej hmo twb xav tias yuav yuav no. Tus nraug koj, tus nraug koj thiab lub. Es muab niam tias, nej los qab los. Nyob mus teb. Nyob hnab tus no. Mus, tsis nyob kuv pais. Koj muab qhia ces sawv hwv noj mov, noj mov. Tus sij kuv muab cia koj no. Tus pob tau. Tsis koj. Nyob tsev yeej tub noj ntau ntses no ho ua nyab wb mus pem teb. Nyab wb pem teb ces wb ho mus Ib yam nkaus li koj saib phim ntov txiv. Peb yawm txiv laus, peb yawm txiv laus, laus laus thiab tias, peb twb laus li no tas tab peb yawm txiv laus tseem hluas. Hais tias laus tab tsis tau tau laus thiab. Ua tshoob lawm, muab cum tuaj lawv nqa tuaj kuv saib mas, lawv ua tshoob muaj qab hau tas li cov co na. Ua li lawm. Nim no mas Hmoob tias Hmoob tsis hais, co tsis hais peb ib tsib noj tshoob mas ua loj loj cuag li os. Es koj tsis mus noj ntsuj pem npaum los no, twb tsis caw li kuv hais rau cov, lawv hais tias es cas koj tsis tuaj pem no kuv tias, es lawv twb muab kuv tua xum lawm. Es lawv twb muab kuv tua xum es twb tsis Ib moos, nyab thiab moos nkawd tsis noj cas. Nkawd noj tsau lawm. Nyab tsis lam sawv. Noj cauj cauj noj ntawm ntawm. Noj ntxhais noj, noj tiag. Tuaj mas ntawd ces kuv paub tuaj kom ua ntawd tej txaj muag rau yuav mas. Tsis tuaj, koj tsis haus li. Haus koj, ntxhais noj. Tuaj, lawv tsis coj ces tuaj kom lawv txaj muag ntawm kuv tes. Lawv tsis coj kuv tab, koj ntxuav tej tod yog tus tej tod. Tab kuv zov me nyuam, peb koj tseem tshuav me nyuam me kuv tias tshuav tiag ne. Me ci los hais tias phoj peb hnub kuv loj rau kuv mam ua na, kuv ua xyab na. Es koj tseem tshuav me nyuam me thiab, kuv tshuav tiag no. Nws ho tias phoj na, es koj tseem tshuav me nyuam me tham tham lub koj na, tshuav mog. Kuv ua xyab, me ci tias, phoj, ab yawg, ua tias zaub twm lawm ntsis, ab yawg mam los tos, tos ab, ces ab nyob qhov no xwb. Ab yawg mus txiav zaub twm no mas cov taub siab cov pos tias, ab yawg mus txiav zaub twm, ab yawg los, ab yawg mus txiav zaub rau no ab yawg los, taub siab. Noj hais tub noj. Hais puag tub mas yom. Pog lub. Mem thiab yawg thiab. Peb thaij yawg peb hnub yawg laus laus peb thiaj pom yawg. Qhov thaum peb tais laus tsis tau muaj xov tooj peb tsis tau thaij yom. Tom qab no ib yam li nyob qhov no tuag paj ntsais lawv mam tau xov tooj thaij ne yom. Yog yom, nws tes tuaj hu Hmoob dab tsi li lawv ua tsi no, tuaj hu Hmoob yig zos. Txog 30 lawv los no 30. Ntawd, 30 lawv no 30, nws tuaj hu xwb. Kuv tsis tsis haus mas. Nyob Vaj Lis, peb mloog thiab Vaj Lis cia xes thiab mloog cia xes thauj kiểm viên tuaj mus rau pem. Nyob Vaj Lis los ntsib kiag nram, los ntsib nram qhov kev lem uas lub xeev no cov kaus no. Nws lem kiag xauj maj mam xauj qab mus thiab kuv mus rau hauv toog lawm na tab mus dhau plaws ntawd mus pem, nyob Lis zij nkag qab los nyab xav xav luag. Ces twb tsis yuav tsaus ntuj no tab sis lawv rau pem zos xwb. Ntshe nce toj tuaj mus hauv pem zos ho thauj npias ntawd thiab na. Nab nploog thiab ni. Nab nploog thiab txiv nploog thiab, Vaj Lis thiab, thauj npias thiab. Txiv nrov tub nkawd thiab lawm li cas? Nkawd lawm. Ob niag hais tias peb mam noj, ob niag lawv ib co me ua ntej lawm. Koj pom thiab, mus ntaj kuv sab ntoo mas, nws tus tug npua ci, ho nws xeem no nws pob tw noj peb kem me mus tes noj thaum twg kuv hais kuv nug kiag. Cov nws mus tas li cas noj thaum twg a. Noj tiag, noj. Noj ib tug npua ci na tias leej twg ci thiaj noj. Tus npua ci daj thuv, nws xeem nws tuaj ntses los noj peb kem npias nkaus. Li niam pw nej na. Tab los, tam thiab nkawd caw nkawd qhov twg ib hmos twb pom kev thiab mam los. Tab ho tias nws mus tsev los tam thiab nrog nws nrau thiab. Twb pom kev peb twb sawv mam los. Tab pom kev hwb li, li hu mas tias li tuaj no li ho tuaj nram tsev tuaj thiab es tias yuav cas na. Tab nws twb hais rau kuv tias li thiab nkawd pw tom toog lawm. Hmo no puas nrov? Hmo puas nrov? Hmo no na. Tab puas mus nrov tsis muaj lub qhov cawv tom koj ho, tom koj thaum ob tshej nws tseem muab daj ho, thaum cas pem lawv pem lub kuv ntawm koj cas nkaus ntawm nej lub tsheb ntses koj thiab nkaus lawv coob thiab. Nws hais rau kuv tias, kuv tias koj pw koj mus twg koj mus ib hmos na, nws tias. Kuv tias cas koj tsis coj koj tus Lis neb los pw koj twb ua koj chaw no, nws tias. Twb wb pw tom toog lawm no tab ib pliag no Lis tham mas es nws tias Lis tuaj mus kho xees no ib pliag no. Nws tias Lis tuaj nram tsev, tuaj nram tsev tuaj no tias twb nyob ib hmos pom kev mus txog rov qab tuaj los xyov ua cas na. Ua tas yog nws mus thaum ib ntxov zog lawm. Tab sis tias nkawd niam pw no sav. Es kuv twb tsis paub thiab. Dag, dag dag thiab yog ua cas yog cas. Twb na. Hais qhov kuv cem Eeb los? Cem kuv ntag vaj no. Hais tias seb hais twg twg. Ntev lub niag pem, puas pab ntsis pem xyov pem, puas muaj cov no muaj ob ciab peb ciab na. Cov peb ciab tej tsis muaj tab cov ib ciab tawm, ob ciab tej no, nkaus thaum uas wb yuav coj tso rau yus cov muaj xya yim lais wb nkaus wb yuav muaj 20 ntau tus tso rau xwb. Ho cov niag me me mas wb yuav ntau tab me xwb xwb, niag tob tob, peb yeej tau tsis tau noj kiag li as. Tob tob tsis, lawv txiv lawm thiab ces peb cov niam tub ces peb twb tsis mus ntaus noj kiag nkaus li os. Noj tiav mas. Yus tias noj tiag koj na, noj tiag koj ib leeg koj tsis qab los noj peb coob peb noj koj noj es noj tiag. Peb yuav txiv laus ces peb twb noj hmo noj hmo, muab thaij thaij rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws saib thiab ces peb cov niam tais lawv saib. Nyob nyob ntawd thiaj pom peb yuav txiv laus. Nyob nrad, lawv tsis nyob tau, peb nyob tsis tau yus nrad ne. Nyob tsis tau, yus cov neeg ua teb no yus nyob tsis tau. Peb nyob tsis tau. Thiab yus tsis muaj tswv yim khwv nyiaj yus nyob tsis tau. Tsis muaj niaj hnub niaj hli no thiab, peb nyob tsis tau nrad peb, nyob pem peb no xwb. Nyob los mus xyuas lawv ib zaug zaug mas tau. Niaj hnub mus tsis tau lawm. Qhov twg los nyiaj, qhov twg los nyiaj ho mus tsheb los lawv tej kev nram tej ko yus tsis tau paub mus lawv cov kev ko kiag os. Tsheb coob heev dhau yus tsis paub mus. Lub no kuv mus, koj los tsev lawm, wb mus nram ib tsev, tsev txog yuav tsaus ntuj. Nyob ib yam peb tsis peb noj hmo pem ua nim no see nkawd no, tav txhum koj tuaj muab thauj peb mus noj hmo pem see lawv mas ob sab ntug kev mas tawg paj ntsees rau puag pem tej qhov chaw cas lawv mus txog pem see nkawd, dhau lawv pem ub lawm ib tsis tias tsis yog no rov qab los, rov qab los rau nram hav no mam li, ntawd no twb tom ncauj ke, twb mam rau see nkawd. Cuag ntsa zeb ntsa tsua mas kuv hab tsis khuab nyob kiag kuv, tsis khuab nyob kiag. Tib tug kev ua si, tseeb ntxhais tib tug kev ua si. Nyob tsev nyob tawm lawm ces cia tau txoj kev me no lawm ces ua tom kev txev lawm xwb. Nyob yam tub tsheb nrau na, yus txiv tias, ub, nram koj kuv mus yib mus mas tsheb coob heev dhau kuv yeej paub tias muaj ib hnub twg yeej sib nraus li ntawd. Ub, mus tsheb coob heev dhau os. Kuv mus mas kuv yib mus mas kuv yeej paub tias muaj ib hnub twg mas yeej sib nraus li ntawd xwb. Muaj ib hnub twg paub tias nyob yus pem no nrad ces niaj hnub sib nraus ib hnub ces paub tsawg vum. No mas qhov lawv tshaj tawm mas yus twb yog tuag lawm thiab loj heev. Ho tej me yog nws tub los, tub mus kua av, mus kua av nraud thiab, mus kua av nraud thiab mus tom fab tod pem, cas xib ub li ntawd na. Tsis pub tsuab xwb mus kaum av thiab xwb, rau hab fab ne. Yam ub xaiv qhov twg lawv xaiv tas, tsis tau kev ua si kiag, kuv xav ua si ne. Yuav tau ib co niag tsheb loj, ib co maiv kab kaus ntau ntau, tsis muaj av coj rau cov maiv qhov thauj ua si kiag nkaus. Tau ib nab lub hau, lub xab uas lawv rau fias nias loj loj ntawd ib xab twb paub tias tej tsheb loj thiab maiv kab kaus mas tau tsis ntau ib haus tab yeej tsis tau dab tsi coj thauj kiag. Nrhiav tau kev ua si, los nrog koj nyob tuaj muaj av, nyiam kaum av thiab, nyiam mus rau hab fab mus ua si no. Nyob nram ub ko mas kuv tias lawv xais thiab uas mus tom tej tsheb coob lawv tsis pub mus qhov twg kiag nkaus. Tsis tau qhov twg kiag nkaus li os. Coj mus yuav qhov meev nram ub tom kuv tau rau noj mas, nws tub hlob mas rooj hab fab xwb, tsis tau kev rooj hab fab. Rooj hab fab mas luag xyov dab tsi. Thaum tej pas dej toj saum hauv lawm mas luag xyov dab tsi. Kuv xav tias ua cas ua li ne, ib tias twb nrhiav tau kev ua si zoo siab mas, zoo siab thiaj ua no rau as. Es koj mus ib lwm nram koj los ces koj paub tias mus nrad los ces me nyuam yaus ces tsis tau kev ua si kiag nkaus li mos. Nrad mas nrov zoo zoo xwb, paub tias tes ib tug uas pog puab ib uas qhov no wb mus hauv Paj Ntsais tib si na, yuav mus tsev nyob, tej niag poj niam tsib tsib tej lawv tau kev ua si kiag mas, nyob tsev nyob tsev tawm ntawm tau kev ua si nkaus tiag. Nws tus pog puab ib nws ntiav zov me nyuam ko ib hlis ob caug, zov me nyuam ko zov ib hnub hnub tsaus ntuj mam xa tuaj ko thiab. Nws ntxhua huab ncaws muab yuav tsau yuav mis tej rau nws pub nws, kaj ntug nws tuaj coj lawm, tsaus ntuj nws mam xa tuaj ntawd ib hlis ob caug. Yeej tsis tau kev mus qhov twg hlo ho txawm tias nws nyob hauv tsev xwb los nws pheej tuaj ua plaub muag thiab, tuaj zawv taub hau me ntsis, tuaj chais tej rau tes me me tuaj ntawd na. Muab tus nyuam ko rau lawv zov tsheej hnub lawm ntawd. Hmo ntuj yog yuav mus haus npias, yuav mus noj zaub no tej ces thawj niag pog ib co noj kawg mov no tas, no tas. Koj ib leeg koj tsis qab los noj peb nrog koj noj koj kav tsij noj tiag. Koj ib leeg koj tsis qab los noj peb tuaj nrog koj noj kav tsij noj tiag. Noj tiag. Noj mov kom tas, noj kom tas kuv tsis noj. Tag kis koj tsis tau txhuv pub me nyuam qaib, tag kis muaj ib qho niag cov niag txhuv suav koj pub me nyuam qaib os. Kuv tias tag kis kuv mam thauj ib qho niag txhuv suav tuaj koj pub me nyuam qaib na. Kuv, kab tsawg, kab tsawg. Koj cov niag me nyuam qaib coob coob thiab. Nws nyab teev yuav tuaj yuav ib zag, yuav tuaj yuav ib co niam tub coj mus, nws nyiam ntxawm Txoov Tog thiab, nyab teev lawv qaib tuag tas tsis muaj kiag qaib no, lawv thiab nyab xyooj na, lawv tsis muaj kiag no. Es koj muag ib zag li ntawd li cas na? Koj muag rau lawv ib zag ntawd li cas os? Kuv mus hais yog fawv twb yuav cov hais 89 tug 10 tus, ib co niam tub no 300, ib co niam tub no 300. Lawv xov tus me nyuam thiab. Lawv yuav, lawv xub tuaj yuav, ib co niam tub no 300, yog cov me nyuam 78 tus 10 tus mas lawv yuav 300 300 tiag. Koj ces tau heev mog. Nyab teev ces nej yuav ces nqa mus rau, nej muab qhov ntoo kuv pub qaib xav kav tsawg os. Nej muab qhov ntoo kuv pub qaib tsis xij peem, kuv hais no nyab teev. Muaj qaib hnub los tab cas npuag tus qaib cas tau qaib mus. Peb ze nteg qe tom, cov neeg hauv paus xyoob tod, kuv tsis saib, nteg qe cov neeg hauv paus xyoob, ntiag nthab tog ua nrad, tog ua nrad, nrad ces tsis tau puag lub puav nyuag xwb ces ntog toj tas ne, Kuv twb mus ntes qe nws ze, mus ntes qe zam tej no pom coob, ntxhab ces nws ntog toj. Qaib qho niag phem mas yuav teeb kom nteg mas tsis nteg, qhov nws yuav mus nteg mas npaum nkaus qhov ntawd zoo dua ntawd mos. Nws kam qhov twg ces mus nteg qhov twg xwb. Es hnub koj tab sis lawv noj tshoob nyab? Koj pom twg? Nws ua cas? Koj twb pug yim koj txhaj teb. Koj yeem mob aws, koj yeem mob aws. Koj yeem mob aws, koj siv zog ces nthiu siab mob, nthiu siab. Ua koj ces yog yuav mob aws, yuav mob khaub thuas loj ces ntxhi hauv siab no mos. Lawv ua ib xes lawm. Ib xes mus. Hmoob thaum mus pab niag Nram Li mus tuaj, nws puas tuaj tsis tuaj lawm? Tuaj thiab. Ntawd yog Hmoob, Hmoob Vwj, Hmoob dab tsi? Hmoob Vwj. Tsis muaj mov tas. Noj li no thiab txoj xwb os. Peb los tuaj noj txiv noj hmo peb noj tag li no. Saib thiab los caum caum thiab nyob nyob. Peb tus no peb yawm txiv laus yug kuv niam thiab os. Tsis tau yog kuv, peb yawm txiv hluas thiab, peb tus yawm txiv laus lawm. Nyab, muab kuv niag khaub rua koj los thiab cov pab txhaj nyab.